El taller de soldadura robótica es un juego completo que incluye todo lo necesario para comenzar en el mundo de la soldadura. Es ideal para principiantes, ya que cuenta con un manual ilustrado que proporciona instrucciones detalladas paso a paso. Este set permite construir un robot lector de barriles totalmente funcional, proporcionando una experiencia práctica y educativa. A través de este kit, los usuarios pueden aprender sobre el funcionamiento de los componentes electrónicos y su interacción en los circuitos. Es una emocionante introducción al mundo de la electrónica y la robótica, adecuada para adultos y niños a partir de 14 años. Este producto ofrece una manera divertida y accesible de aprender habilidades técnicas sin necesidad de conocimientos previos.